Barod hakotor ungkha gabangma matairokni surimung thai. Surijaknai matairokni bisingo matai ungkha Sri Ram. Ramayan rugi Hindurokni matai bokhrak ungkha matai Bishnuni suar manjak. Matai Sri Ramni asima thai Barodni Uttar Pradeshni Ayodhya. Tei o Ram asima hawo Sri Ram lalani matai nok nainani bagai. Rijak Barodni lukro sikangjak. Jora kolok nasingmani yagulo fainai January talni sal nechini salo Uttar Pradeshni Ayodhya phemung panda una thangi tongo Ramni matai nok. Mantri Bokrok Narendra Modini yakbai Sri Ram lalani matai nok chengthani hakotorti phatarhani kabang borok tongbainai. Borok kuthar Balmiki bai sijak Ramayan bisapni porom manjak tonggirung Sri Ram rijak Barodni lukorokni langmani pohorni yafang. Tei a pohor tebo chungkuknai tei pisoknai jepro Mantri Bokrok Sri Narendra Modini bakhakte matainok tangjakni sakawo Ramnalar mangthongo matai rimani ulo. Himbutang himlaimungni pandani bakhak nahari tongnai o hayo. Ram asima thayo matainok snamnai ungkha Sri Ram Janmabhoomi Trust. Matainogo holongni mang berajaknai panda ungkha Agostalni Bas Salmari 2022 BC. Bharatni Mantri Bokrok borom ganang Narendra Modini yaktui khlaijaka. January talni sal nechini salmariwo chemuni pandawo hakototi phatarhani khorok doksai nangnai soknai borok phai manjak phainai Ayodhya. Thungrung thungnai rokno karei mosakurungkuk sadu sonna sino karei sap sutra khlainai khorok doksani slaibuk kabang kobogmung bolai rohorjaka Ram Mandir nokni chemung pandawo. Hakotor ganangai tongthongmungni boyar nukjagai tongkha o Ram Mandir nokthar tangjakmano rugui. January talni salchiba salmarini simi Ram Mandiro khulumung barmung chengai thangbai sinai. January talni salnichinei salmarini dibor damchinei soti chibani simi soti brichibani bisingono mondirni nokkacharo mangthong phyogai rejaknai. Asalo Mantri Bokrok Narendra Modi Ram Mandir kitingi jongjak matai nokni simi Ramnalar mangthong rugui matai nogo hapnai. Baro hakotoni hukumu mukumuni kaisa yakumu mari ungai tongnai o Ayodhyani Sri Ram Mandir. O chemuni pandona kitingi hakoto rugui Diwali teni mang nawano. Te aboni phunuk mari ungai tongnai bebak hayu. आज के भारत का मिजाज यहां अयोध्या में स्पष्ट दिखता है। आज यहां प्रगति का उत्सव है तो कुछ दिन बाद यहां परंपरा का उत्सव भी होगा। आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है। यही तो भारत है। विकास और विरासत की यही साझा ताकत भारत को 21वीं सदी में सबसे आगे ले जाएगी।